Vogal Konsellu Superiór Majistratura Judisiál Alexandre Cotriel klarifika, presiza fó suspensaun ba juís na'in haat hodi submete ba inkéritu. Tuir Alexandre, deliberasaun ida-ne'e tuir prosedimentu ne'ebé iha. Iha semana kotuk Konsellu Superiór Majistratura Judisiál hasai desizaun ida aplika suspensaun ba juís na'in haat iha Tribunál Rekursu, hanesan juís Deolindo dos Santos, juíza Natércia Correia, juís Duarte Tilman no juíza Natércia Gusmão. Vogal Konsellu Superiór Majistratura Judisiál, Alexandre Corte Real, konfirma katak Konsellu mak deside hodi suspende juís na'in haat husi sira-nia funsaun, hodi submete ba investigasaun husi Inspetór Judisiál. Desizaun ida-ne'e la tuir prosedimentu ne'ebé mak iha. Tuir. Ne'e, sé mak dehan ne'e tuir. Tuir tanba nia tenke suspende, iha denúnsia tama. Walaupun anónimu, mas tenke kaer hanesan baze para instaura dixiplina ba nia. Prosesu de instaurasaun ne'e la'ós Konsellu maka atu halo prosesu ne'e, mas tuir regra deontolójiku, juís sira tenke bá hetan inspesaun ou interrogasaun ou apuramentu ne'e liuhusi inspetór. Agora kazu ne'e agora inspetór, ami hatudu inspetór para konfirma. Denúnsia ne'e loos ka lae. Denúnsia anónimu ne'e tama mai ne'e, ne'e responsabilidade inspetór nian para hodi halo konfirmasaun ba asuntu ne'e. Ne'ebé ema dehan la loos, la hola desizaun, hola desizaun para atu halo instaura prosesu. Alexandre Corte Real mós klarifika katak suspensaun ida-ne'e bazeia ba keixa anónima ne'ebé Konsellu Superiór Majistratura Judisiál simu. Agora ba haree Jornál Repúblika, iha. Bazeia ba karta anónima ne'e. Katak sira balu la imparsiál. Karta sei dehan, ita la hatene. Tenke ba averiguasaun ne'e, sé mak halo averiguasaun, inspetór, ne'e para hatene to'o fin dehan, ó sala duni, ó la sala. Komprende? La'ós ami hola desizaun para ema ne'e sala, lae. Hola para tama iha prosesu disiplinár. Hodi bá halo averiguasaun, interrogasaun, inspetór mak halo buat ne'e, ami nomeia inspetór, mak inspetór halo ne'e. Kazu ne'e mosu hanesan ne'e, ó halo ne'e. Hanesan ó nonu halo bá julga. Ó bá hatene la'o ne'e problema lae. Ó juís nafatin, ó bá hatene lae, mas ó labele julga. Julga ne'e ó tenke, ó izentu husi problema, ó tenke livre. Ne'e profisaun juís mak ne'e duni. La'ós ema ida tuur hatuur, hanoin sansaun lae ida. Vogal Konsellu Superiór Majistratura Judisiál ne'e hatutan, husi juís na'in haat ne'e, juíza Natércia Gusmão mak hetan suspensaun husi funsaun no lakon vensimentu. Quer dizer, iha ne'ebá ne'e tuir ami hatene, señora Natércia maka'as liu. Mas ne'e, ita ko'alia ona públiku, ne'e, para ema hatene, iha buat ne'e mós iha públiku hotu ona. La'ós atu subar fali ne'e, transparente. Ne'ebé, bele maka'as liu, mas ita tenke haree lai ba instaurasaun iha instrutór maka tenke hatudu. Antes ne'e, Prezidente Asosiasaun Majistratura Judisiál Timor-Leste, Antonino Gonçalves, kestiona desizaun Konsellu Superiór Majistratura Judisiál nian, no alega katak deliberasaun ne'e la tuir regra no andamentu prosesu, no viola Estatutu Konsellu Superiór Majistratura Judisiál. Santina de Jesus, Romualdo Neves, GMN.